significât di fevelâ par furlan cun mê fie al è fondamentalmentri, par chel che al rivuarde me personalmentri, une cuestion identitarie. O ben al è un cirî di mantignî un fîl, un leam cu la nestre storie comunitarie, cu chê che e je la normalitât dal ûs di une lenghe che e je simpri stade sul teritori, che e je simpri apartignude a mê famee siguramentri, ma ancje a dute la comunitât li che nô vivìn e in gjenerâl al Friûl. Siguramentri al è un aspiet identitari, come che o ai dite, ma al è ancje une naturalece in cheste sielte chi. A mi mi plasarès podê pensâ che a une rispueste dal gjenar a si rispuindi come intun mont perfet a varès di jessi une cuestion cuasi di un fluî naturâl di cheste lenghe neste, e no né di une sielte né di une imposizion, parcè che in fin dai conts, torni a dî, la lenghe che si fevele chi storicamentri di simpri e che a rapresente ben la nestre identitât, e a rapresente ben, disìn, une forme di comunicazion une vore intime cu las persones che si à ator di se. E mi plasarès sintî, pluitost che une domande, parcè fevelistu par furlan a to fi, a chei che no fevelin par furlan cui lôr fîs, a si disès, parcè âstu gjavade cheste grande oportunitât a tiei fîs.